ziyenda zamshiya usibonile uyakhula umntanami ziyenda zamshiya usibonile uyakhula umntanami ziyenda zamshiya usibonile uyakhula umntanami wawondanga yabo bathathile uyakhula umntanami wawondanga yabo bathathile wawondanga yabo bathathile uyakhula umntanami nalona wakwalanga obenguvukuvala ufelani usetholile nalona wakwalanga obenguvukuvala ufelani usetholile sisamba nje siyombonela ubenguvukuvala ufelani usetholile sisamba nje siyombonela ubenguvukuvala ufelani usetholile nalona wakwalanga obenguvukuvala ufelani usetholile ziyenda ziyamshiya usibonile uyakhula umntanami siyodolobhina weshimali withathile intombi enhle dolobhina weshimali withathile intombi enhle siyodolobhina leshimali withathile intombi enhle dolobhina weshimali withathile intombi enhle witholile intombi enhle withathile intombi enhle witholile intombi enhle withathile intombi enhle witholile intombi enhle withathile intombi enhle siyodolobhina leshimali withathile intombi enhle siyodolobhina weshimali witholile intombi enhle yabeneziphofa kathikathi kumntakathele buyakhuleni thambo lebongalendihala mnyama nedebelonda kathuluzihleka samathele zinto nezaphotsamangunini wenami imhlambi yendwala egcola amakhanda onyako ngithi ichobe sosha futhi uwangihlebe lakhonza kumqhuba ngabekeliza honda wamelotini njengentete ulondabula ixukwane ethengi uduntuni ngisingasebreva uqhulisa bethembe bethi iwile embatheni ngabadide ubuhla bebungile byamtshazi wekapa mhlophe kasomdisha indaba zabantu bathi abantu yaphelela bulaselithikehla kude kude ngalasamsinga ngenqeni ubiza umuntu ngegama lavalela isalathi bahlukele ndukwana zobumba thatha inqoyo yakho mntakaphe komunye uhlale phansi unethezeke vele sebevumile udlula bedlala ifisa ngenamngane yimi ngumgegela wentambo shobala embuzi emhlophe unamaqhikizo negwaja omhlophe oquluse enketheni ngoba esikhotheni usaba amazolo isona sephalishana imhlophe elingenasishebe exhibeni kwabo kwamamseleni imfene bayidudile bayithengela icathulo isihambi yabhadazela ngizwile kudilika umthangana uthebadaba lequlo lempukane zisethethele emva kwenzi kwabo kwamaduni iqhamuke setukile ikhetha lamapolobeza umsindo ethi ziyosikanti into engenadosi ngizohlangana ushobela umfo wakhuzwa wayethi ndise umsindo wonqesa nje bebelandela iphunga lengqobe eyayifela kuleli viki elidlule utshelwa mina ngikuze vele ngelunda kwelaseThekwini kwahlambuluka iziso madodeni ngibone bambishwa abuma somvuka kanti ubeseyishiyile mina ngunkulumo kayipheli mhlambe ziyoncipha mhlangashalo othekwana ozukweza umuzi kababamkhulu ngisho phela lothunyelo lomthakathi ogobile cishe singathi uyazazike yena mina ngikanyambe nyakazizizile kwelakithi kwaZulu Natal siyongixolela emva kwamkhulu mangabe nalokho ucishe kwafana nokwangophela wena ugacekile utshela inhlambi yelanga yaphuma ekuseni ngehora lesine 1981 zazintathu nje kumasingana qeda zashaza ihosha bahlalo balo ofisha abancane sengishophele noshobishobi ngisho ngoba ngizwile kuthiwa sebekhulile sebewoxa ngikhuluma nawe nje namhlanje basahlaba ngedolo phansi abantu bakhulekela ukuthi ongenane setheke isigwebo selonda nokupha ngoba phela bathi liyashisa ilanga kwamhlanje ngitha kusenza ukuzaqala mhlabe phansi ngenduku yami yethusa ngayishelo omkhulu wami umshulukwane kade basutha abalambile bewasha bangcolile iphinde iqonye futhi
ngishimana utshelwa yimina nginkunze amanxushu uqoba uyithela kwesangakube entabeni bengangifakazela umhlambo wenkomo zamadoda ziyophela ngoba nezoba bamkhulu zaphelela phesheya bomkhulu unceda umhlobo ohlala emafusini ubusika nehlobo bathi abafana usube ehlule ukhamba oluncane mancitshana olwehlula amabhuku eshintana ngalo nasokhalweni kolikajobe sebevumile ingole emasondo sonze fohla sebevalile uyitubo wayiphele emaphepheni umdlalisi wey'ngane zokwagudugudu kanti ukudla onina usembula mphethe bese kuvela amahlazi umathanga ntombi emhlophe uthitshile umanga esingadelanga umntshontsho ngenxa yenhlamba zonina vele eqoma ngegugigugela emseleni kuhle kwamabheca asey'vandeni mina ngisithebe esimatiki edlela izethekeli ngisho ngoba nomfakalo okhuzana kazangabonga kodwa sambona sefumbethe amaqatha amakhulu okungenandlela ezizama uxotsha iy'khathi ezini ube usutha sambona segiya ngethambo lenkabukaba bamkhulu ufela amandla vele sakwaba mahlala khona vele masenisuthi nonke nenza kanjani isila senkomyane ebovu vishothi indwani mathanga ey'bona ukudla kweyinqwele kuthiwa onke zibuyile zonke emadeleni ziyakhona zonke inkuzana emaqeleni bathatheke othathekile ngizethi kodwa uqhosha ngokwenza kwakho umfoka sibise eshowe mina ngizohlala phansi ngilinde ukubonga kwakatikadiki unja kayibongi ngoba yikhona okungithokozisayo wasethi baqhamuka sebeyamakhosi abanye bebezinkunzi bengazange beba majongosi kodwa mina ngithi kuwe hlala phansi mfokatikadiki unje ndala vele usubahlule sesingabuye sikubize njengomongameli wabo ngoba vele sebexakekile ayisekho into abasazoyenza ngithi December 25 zidekiwe embandweni ngophatha isiqabelo nawe bafubafubela uzothekela ngizile bethu uyaphana umqale dumisa ngeke sikwenze lutho zinqunya amakhanda ayishiye ngithi koqinisela amakhotho omncane kuyashisa ukulandela omunye umuntu ozemva komunye akafuni ukwemukela ukuthi into yokubolekwa kusiyona eyazi uthulo othulini inhlabathi enhlabathini umlotho emlotheni yiso ngeso ungahleka ukuthi uqephuke kuhle kohlanu kabhontshisi kodwa uzungakhohlwa ukuthi kuyeza nakuwe ngisho ngoba phela usuqedile umndeni kababamkhulukazi wawudleleni yimi ngume encemeni utshala bayifundise nodudulana letshitshi phasi kakhomola phethe engawilona kuwena lowo zandla ey'gobule ngathi ubebambiwe ngithi kusindwa nongathwele khala nongashonele kuze lokhala ngisho umthakathi imbala ukhokha nongashaqile emngane wami bekezela kodwa iyababa le-asha ngoba uwena owayithengayo ngithi-ke ngumqumeni mfana amawokela mntakamami lokhu ngimtshela emehlweni ngithi ndukayikhuluma njengamlomo umuntu kathi ubukala kanjengalikhamba nophala mfishane ngangemkhobya kantombele enkaba thusithusi kwamkhaba mkhabona ndaba ubonakala ngokwehla wenyuka ulingisirani kuluba into nange yadla kodwa mathanda ukwenzela njengomlungu siginya kushisa esingenandaba ndawo zikufaneleke lezi ngithi bekhathwe phansi kwaZulu Natal emgungundlovu ngoba wayeke yakho namhlanje engabuzwe kuthini le ntulo le uze kwakhona ndabafana bodala kungize nontshata bathi asikaze simbone umuntu ohlukumeza abantu kanjeni wayesehle kancane umaqhudu umfokamkhize wathi ezami-ke lezo ngithi kunina abafana bodala kuntshatha ugodo mfokangobe nawe ngize mfokamthunu bayekeni laba nikhuluma kabi vele umuntu ngeke uze umenzele lutho okuhle kuqhubana isiphiwo senu nje nina nishaya ingoma nijabulisa abantu emhlabeni wonke jikelele utshela mina ngokumancaza kwentombi yasemachilekeni phesheya komfula lapha eduze kwakalokhu ndawo umtshato wetitsha lisekaze ngesidwawu phambi kwamabhungu ushiya bekecile namasakhabonye kobe ngafakaza ngoba nawo bathinteka kule ndaba ngisho bona lapho engihlale ngihamba nabo ngithekhi yanonke abafana bami engicula nabo nehlele ezansi kwesibali njengokuzophuma nje bese ngigcoma ukuyithelayo nibatshele kanjena bonke abafungela thina nababesongela thina sebaphelele emoyeni njengentuthu abanye bashabalala njengamazolo ebonile ngababi nje kumanje hawu sebedakiwe ngasho ngathi ngizobathola sebedakiwe ngisekhona ligole amadodo ngoba kasibonela ngasaye kawambe egoleti yofuna umsebenzi nami lapho ngizoyidolela khona okuya ngasethunjini ngiphume enqudu kwagqobanyayo ebofana kwantombi iqoma ngegugu okuningi kakudingi wena mngane wami uvuya kanjani lo uvuka izingisi noma isibhunu ngolishaya ikhanda lamaqoqosana nansi imshushu dolopina weshimali withathini